Giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this memory of me." The mystery of faith. We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we have Lord, the bread of life, the chalice of salvation, giving thanks that you have made us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking the body and blood of Christ, we may be guided into one by the Holy Spirit. Lord, remember your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with the Francis of Pope, Orlando of Bishop, and all the clergy. Also remember brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection and have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph, spouse, with the blessed apostles, with Saint John the Baptist, and all the saints who preached you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise glorify you to your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, unity of the Holy Spirit, O glory and honor is yours, forever and ever. Amen. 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 Please stand. At the Savior's command, informed by divine teaching, we dare to say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin, and safe from all distress, as we await the blessed hope, the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to the apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but in the faith of your church, and graciously grant thy peace, unity. In accordance with you, we will live and reign forever and ever. Amen. The peace of our Lord Jesus Christ be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Peace be with you. Mercy on us, Lamb of God, you take
Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those who go to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. There is one bread, and many though we are. We one body, for we now share the one bread of the Lord. How blessed are we who share this bread. We are one in the body and the blood of Christ the Lord. There is one bread, and many though we are. We form one body, for we now share the one bread of the Lord. How blessed are we who share this cup. We become one in spirit, one in mind with Christ the Lord. There is one bread, and many though we are. We form one body, for we now share the one bread of the Please all stand. Let us pray. Grant, O Lord, as we celebrate the heavenly birth of Saint John the Baptist, that we may revere for what it signifies, the saving sacrament we have received, and even more may rejoice at its clear effects in us, through Christ our Lord. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived with the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech thee, O Lord, the grace into our hearts, that we, to the incarnation of Christ your Son, was made out by the message of an angel, made by his passion and cross, be brought glory of his resurrection, to the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Bago po maghuling bendisyon, maalok po ko kamugabos,
Sa unan po, dadaraw ni Igdiyo ang imahen, kang ni Ina, ang ladawan, kang di binarostro, para sa pagpuuna ko ni binaryo sa kamawan kang di binarostro sa aga. Na? May duwang nobina masses sa aga, alas 5 aga, tapos alas 5 hapon. Ang mga padi nag-gibokan recollection sa bagong hapon, dyan sa Basilica, nagmisa itong 5:15, pagkamisa, dadaraw na rin ang sina sagod ang di binarostro. Kung makalatalot po kamo, masabot po lugod nindo. No? Si ina, sagod ang di binarostro. The Lord be with you. And with your spirit. Through the prayers intercession of St. John the Baptist, may mighty God bless you, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Mass ended. Let us now go in the peace of Christ. Thanks be to God. Viva el Divino Rostro! Viva! Sa pagpapakastong kagaranan. Suene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con gran emoción. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con gran emoción. Patrona del bien, con gran madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Patrona del bien, con gran madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Viva la Virgen! Viva! Sa pamanpakastong marina. Diyos marin na banggi po sa gabos. Diyos marhay na banggi po, Father. Y
With immense joy and unwavering reverence, we gather here today to witness the arrival of the image of the Divino Rostro, which symbolizes the face of our Savior, Jesus Christ himself. As this holy procession unfolds before our eyes, let us unite in prayer and reflect upon the profound significance of this moment. May the Divino Rostro illuminate our souls and deepen our connection with our Creator. Let us open our hearts and minds to receive the divine blessings that flow abundantly, following the path marked by the arrival of the sacred image. In the spirit of unity and reverence, let us all sing the Miserere. Kaugayi ako, Diyos, susog sa balaog mong buo, susog sa saimong pagkaherat, punasan sa kong kasumbikalan. Hugas-hugasi ako, hales sa sakong sala, hales sa sakong kasalan, linigi ako. Tan sa kong kasumbikalan, namamalayan ko. Asinan sa kong kasalan, danay kong kaatuban. Sa imo sana, ako nagkasala, han maraot sa imong mga mata, ginibo ko. Tanganing mahiling kasuripot, sa imong mga tataramon, malinig sa imong paghukom. Huya sa sala ako namundag, asin sa kasalan ipinangidam ako kansa kong ina. Kamurawayan sama asin sa aki, asin sa Espiritu Santo, siring sa kapinonan,
ngunyan asin magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Itinanda sa mo ang liwanag kan sa imong lawog kagurangnan. Nagtao kanin kagayagayahan sa sakong puso. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mamibi kita. O Diyos, na sa pamibi ni Santa Veronica, nagbuot kang magwalat kan sa imong pagirumdom, para sa mong mga tinandaan kan liwanag kan sa imong lawog, ang sa imong ladawa na natala sa sayang lienzo, warasan namimibi kami, nahuli kan sa iyang banal na krus, asin mamurawayo na pasyon, ngunyan siring sa paagining salming asin sa anino, magkanigo kaming mag-umaw asin magsamba, asin magalang sa imo man sa nasa daga, tanganing sa huring aldaw, kaming ligtas asin magayagaya, magmansay lawog sa nagdadangadang na mahukom sa mo, siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro ka ni Espiritu Santo, sa kapanahonan kan mga panahon. Isusunod na po niya to ang novena sa kaumawan kang Divino Rostro. O mawon ang kagurangnan, magawi sa Diyos. Ang Diyos iyo ang kagurangan, kagibunin langit asin dagat. O mawon ang kagurangan, magawi sa Diyos. Pagsambahon, pasalamatan, kaidtungon yan, magkagurang man. O mawon ang kagurangnan, magawi sa Diyos. Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Malod po ang gabos. Gawe nin pagsulsol. Diyos ko, nagsusulsol ako sa bilog na puso, kan gabos kong mga kasalan. Asin nauong isa ko kaini, hulita sa pagkasala. Bako sanang maninigo ako sa mga padusang matanos mong binuot. Kundi urog sa gabos, hulita nagtumang ako sa imo. Ang urog karahay, patin maninigo, na dapat kong kamutan, nin urog sa gabos. Kaya pusog akong naguhulaw, sa tabang nin sa imong grasya, na magpuon ngunyan, ako dai magkasala, asin makalikay sa mga dahilan nin pagkasala. Amen. Gawe nin paggalang. Sinasamba mi ika, Jesus sa mong kagurangnan, sa mong paratubos, kami lugod kay rakiman, sa sinanglitan mong lawog kami nagaatubang, ruluhod sa kaludukan sa imo nagagalang, tala sa lienzo kan mabining Santa Veronica, ang lawog mo si mo turuhok sa mong mga mata, dumang sa Getsemani, lawog mong kawiwili, ginaanot tin dugo, pagsakit mo nin makuri, namibi, day inumon ang mapait na kalis, alagad sa ama, bakong buot mo ang mangyari, kaya ang matubis mong lawog sa takig naglungsi,
Kan malubong Judas, hinadkan sa pagpasaluib. Tinampal, linutaban, paglaghada daing siring, pagbasang-basang kan mga tauhan kan Sanhedrin, urog ng gayo, in mabangison ni pagsukiti, kan mga soldados, pagulog-ulog labi-labi, daing kauntukan, hanggang sa makahuri-hurihi. Abot sa Kalbaryo, hanggang mautsan ang Diyos aki. Ugagalangan na lalawgon, kaugayi kami. Dakulang pagkamuot mo, danay namamati mi. Ina kan huli, ninhuli kan sa imong pasyon, kami magkamit. Sa huring hinangos, lawog mo mahiling sa langit. Amen. Dalit. Anbanwaan minagahalan sa lalawgon mong mahal. Simunganing kaherakan para tubos din kinaban. Si Veronica nagluhod sa mapakumbabang buo, hininiganin si Ramo, itong magayo na lawon. Ni Jesus binalsan tulos, itong babae na maimbot, natala sa pagkamot, lalawgo niyang maludok. Anbanwaan minagalang sa lalawgon mong mahal. Simunganing kaherakan para tubos nin kinaban. Iwinala sa satuya, hining dakulang biyaya, nganitang mabana-bana, hangabat nin pagkasala. Nagsusulsul kami, Ama, sa atubang mo nanunuga, kan bilog na pagpabaya, kan ngara na pagkasala. Anbanwaan minagalan sa lalawgon mong mahal. Simunganing kaherakan para tubos nin kinaban. Kaming mga aki mo likayan, sa damat gutong linugman, ta sa mga kaipuhan, sa mong palawa. Kami mo man bendisyonan, nganiming maturukan, lawog mo sa kalangitan, sa langit kamurawayan. Anbanwaan minagalan sa lalawgon mong mahal. Simunganing
para tubos nin kinaban. Pag-arang nin banwaan, ang satong simbag, kagurangnan ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Kagurangnan, ipailing mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing magdanay sa grasya ang mga banal, sin madaraman sa kabanalan ang mga tawo, huli kan sa indang marahay na gibo, mamibi kita. Kagurangnan, ipailing mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing mabihag ang mga parakasala, asin mga nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalanin katanosan asin kabanalan, mamibi kita. Kagurangnan, ipailing mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing ilikay kita sa peste, helang, linog, bagyo asin iba pang mga kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, ipailing mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing parigunong kita sa satuyang pakipaglaban sa kasalan, tawanin isog nin buot sa pagtumang sa maraot na gawi, urugnakan mga nanunungdan sa pagrata kang simbahan asin nasyon, urugnaan korupsyon, panlulupig, panhabon, pandadaya, mamibi kita. Kagurangnan, ipailing mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing sa pagdibosyon sa divino rostro, matingrawan kita gabos kan liwanag nin nalawgon kan kagurangnan, sin matala man na sa tuyang pagkabuhay, ang sa iyang pagkaherak asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan, ipailing mo sa mo ang sa imong divino rostro. Mauntok sa pagtuninong, sa paghagad kang grasya na buot makamtan. Ama nyamo niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa roaldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, pano ning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa kababaihan, sinpaladan ang bunga, kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinoonan, asin ngunyan, asin magdanay man, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pamibi sa gabos na aldaw. Namumutan niya mong mahal na divino rostro, ang mahamison asin mabuoton na lawog kan para tubos. Diyos noon na parabulong, sin para surog sa Osa de la Vega. Ang pagsurog mo lakop sa bilog na kabikulan. Paghadi, gagalangan na lalawgon sa samong puso. Sin papaglaada ini, nin pagkamuot sa imo. Itala sa kalagnya mo ang sa imong ladawan, tanganing ikaandanay na kamutan, patindanay makalikay sa mga kasalan, asin makakua, kang naiipuhan na kabanalan. Paliwanagi ang samong isip sa mga ginagayak na gibo, sa mga kasakitan, tawinin pagkamatinios, sa mga pag-alaman, kaisugan nin buot, sa mga katungdan, kaurupan sa pag-utob, patin pagdanay sa mga marhay na paghulaw. Aut pamanlugod, umahal na divino rostro, agawa sa karaatan ang banwaan na nagpapaampon sa imo. Ampunaan mga devotos asin mga nagsasarig sa imo. Tanganing ika, mamutan, galangan, asin urog na umawon. Ngunyan, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Pamibi ki divino rostro. O Jesus, sa imong makuring pagsakit, ikanagin niya mong pangarugan, sa imong makalunos-lunos na lalawgon, yaon ang dakulang pagkamuot. Napupuspos ako kan sa imong kamautan na ikakamutan, sin kamutan kan gabos siring man. Inuumaw ko ang sa imong banal na lalawgon, taini ang ladawan kan sa tungama sa langit. Ang luha sa imong mga mata, garo mga perlas na minamawot kong makua, asin maiatang para sa sako, sin sa gabos na makasalan. O Jesus, palaada ako kan sa imong pagkamuot, tanganing magin kagustuhan ko sana, ang paghurup-hurup kan mamurawayon mong lawog. Amen. Amen. Matindog po kita.
Kagurangnan kapatawaran sa muna mga parakasala. Hansa muyang kamawutan, O Kristo kami kaherakan, sa samuyang kakulapusan, sa samuyang mga kasalang, kagurangnan kami tabangan, daimo man kami lingawan, duman sa imong kahadean. O Divino Rostro, banal na lalawgo ni Jesus, Ginoo mawasinamumutan, ninbilog na kabikulan. O Divino Rostro, banal na lalawgo ni Jesus, nagligtas sa kabikulan, sa kolera kahilangan, kami iparayo mangunyan sa mga kadipisilan. O Divino Rostro, banal na lalawgo ni Jesus, Ginoo mawasinamumutan, ninbilog na kabikulan. O Divino Rostro, banal na lalawgo ni Jesus, nagtataonin paglaom, O banal na lalawgon, sa samuyang kasakitan, kami kaherakiman. O Divino Rostro, banal na lalawgo ni Jesus, Ginoo mawasinamumutan, ninbilog na kabikulan. O Divino Rostro, banal na lalawgo ni Jesus. O Divino Rostro, banal na lalawgo ni Jesus. Sa ngaran ka Ama, asin ka Naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva!